Quei ei il quart retg del Bhutan. Ina tiara ch'ei egl ost dallas muntognas del Himalaya. 1972, cun sedisch onns, eis el vegnius retg. A sco retg ha el giu da decider, co el vegli reger sia tiara. Agl emprem ha el mirau co autras tiaras vegnan regidas ed ha lu stuiu constatar ch'igl ei pel pli ascheia ch'ils politichers sco el pievel volan che l'economia funcziuneschi bein per ascheia gudignar adina dapli daners. Sche quei reussescha, lu dat ei d'ina vart persunas che han bia raps e ch'ein beinstontas, mo dall'autra vart dat ei denton bia glieud ch'ei paupra, ha paucs daners ed ei bandunada. In auter disavantatg denton è ch'ei vegn per exempel baghegiau bia casas, fabricas e vaias ed aschia vinavon, sch'ina tiara ni populaziun ha bia raps, a quei destruescha parts digl ambient. Il retg dal Bhutan ha buc vuliu che quei schabegia cun sia tiara. Perquei ha el giu l'ideia da mirar ch'el pievel seigi oravontut cuntents e buc ch'el hagi bia raps. Quell'ideia vegn numnada ventira naziunala brutta. Il pli impurtont da quell'ideia ei che mintga persuna ha da far tut il pusseivel per esser cuntenta. Perquei duei il svilup dalla tiara era buc vegnir miseraus pli mo en raps, sco quei ch'igl usitau en bia tiaras. Ins duei miserar el cun la cuntentientscha dils habitonts. Il pli grev ei stau pel retg da cumbinar quellas duas pretensiuns, pia il svilup dall'economia e la cuntentientscha da siu pievel. Era sch'il svilup economic ei buc la pli impurtonta finamira dalla tiara, sto la tiara tuttina gudignar daners, per exempel per spitals, scolas e vaias. Ella drova denton era daners per saver porscher in cert standard da viver, sco electricitad ni aua. Esser sauns, ver pusseivladads per gl'avegnir, sesentir segirs, ver ina paga regulara, in da casa ad avonda temps liber ei impurtont e sto esser segirau per esser cuntents. Sper tut quei sei impurtont che la glieud sappi parter in cun l'auter ses interess. Quei dat energia positiva. E la veta culturala a mantener usits creescha in bien contact denter la glieud. A buc sco davos ein er bunas relaziuns da famiglia e la religiun impurtontas per che la glieud seigi cuntenta. Alla glieud che viva el Bhutan dat quei in ferm sentiment dad esser enzatgi. Il quart retg dal Bhutan ha menau siu reginavel duront 34 onns tenor quels principis. Mintga gada ch'el ha giu da decider enzatgei, eis el sedumandaus: Tgei fa ch'il pievel ei cuntents? Il retg ha viviu sez tenor quels criteris ed ha viviu ina veta sempla. El era aschi perschuadius da quella moda da viver ch'el ha surdau la regenza al pievel. Ascheia ha el calau 2006 sco retg ella vegliadetgna da tschuncontin onns, enzatgei ch'era aunc mai capitau. Dus onns pli tard ha il Bhutan elegiu in parlament. L'idea da mirar ch'il pievel seigi cuntents hagi una muntada è ordaifer il Bhutan. Autras tiaras igl entir mund han ponderau co surprender quell'idea. Ascheia per exempel egl Ecuador alla Bolivia ch'han realisau in'idea semeglionta.